iteka ridasanzwe gusubira kubana namwe inshuti bakuzi ba BTV Burundi muri uno mwanya w'amakuru mu Kirundi yo kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 22 Munyonyo umwaka w'2021. Reka muhundire duhere kuri izi ngingo nkuru. Aborozi bo muri zone Ndava commune Buganda ni mu ntara ya Cibitoki barasaba leta ko yobongereza umwanya wo kwitegurira neza kororera mu mpongore zabo. Nayo umwana wese ngo arakenera ivyankenerwa kugira ngo akure neza. Mu nkino turaza kubabwira ingene inkino za Primus League zagenze ndetse tubabwire n'imigwi izokina muri Basketball Champions muri mukanya. Ndasubiye kubaha ikaze ano makuru mugira mu yashikirizwe na jewe Irakoze Ange Negrita uko nari mpejeje kubibabwira. Aborozi bo muri zone Ndava commune Buganda mu ntara ya Cibitoki barasaba leta kongerezwa umwanya wo kwitegurira neza kororera mu mpongore zabo kubera kubura ubwatsi bwo kororera mu mpongore zabo. Bamwe mu borozi bashimye kudandaza ibitungwa vyabo. Ni nkuru ya mugenzi wacu Raymond Prosper niyo nkuru. Naho umugambi wa leta wo kororera mu mpongore wamaze kuja mu ngiro, aborozi bo muri zone Ndava ya commune Buganda mu ntara ya Cibitoke baratakambira leta ko yosubira ikabaha ikiringo cyo kwitegura kuko batari bwakwize ibikenewe harimwo kurima ubwatsi bwo kugaburira ivyo bitungwa n'ibindi nkuko bivugwa na Ntawuhorahiwe Maurice umwe mu borozi bo muri zone Ndava. Ntago twari twabyiteguriye nkuko twadusanzwe tubimenyeye, bari kuduha niburiburi ikindi kiringo kugira ngo tuvyiteguriye neza kuko biratugora nk'ubwatsi cankwe kuronka ingene zishobora kuba zorya zigahaga kuko ubwatsi bamwe ntitwari bwaheze kubutera, twarabuteye mugabo ni buke ku bwacu. Niburiburi bari kuduha niburiburi nk'ikiringo cy'umwaka canke imyaka 2 kugira ngo turabe kuntu twovyitegurira neza kugira iyo ngingo iheze ishigwe mu ngiro. Ubwabo borozi ngo kubera kubura ubwatsi bwo kugaburira ibitungwa mu mpongore bamwe bashimye kudandaza ibitungwa vyabo. Ivyo vyemezwa na Kadidiye Nicodem yashimye kugumana inka imwe rudende. Nta bwatsi buraboneka, inka nizironka ibyo zijya, twemeye kuzishira mu nzu, izindi nazo umuntu aragurisha kuko ataburyo twari dufise bwo kuza turazahirira mu nzu. Ico gituma twaciye dufata nk'imwe zibira akabarizo dusiga mu rugo, ariko nyinshi zaragurishijwe kuko tutari gushobora kuza turazahirira nkuko igitungwa urakiragira kiratoratora utwatsi twiza niyo kigira amagara meza. Ariko nk'ubu ironda cane kuko ijya ibifunguro itarimenyereye kuko yoyo iragenda itoratora utwatsi twiza, ariko twebwe ibyatsi byose tubonye turatema tukayihereza. Kubera ko ibitungwa byinshi vyadandajwe kumva yo kubura ubwatsi bwo kubigaburira mu mpongore ngo vyoba ari byo ntandaro yo kuduga kw'agashitwa mu mihingo itandukanye y'igihugu. Umwana wese ngo arafise ivyo ategerezwa kuronka kugira ngo akure neza. Ivyo bikaba byashikirijwe na Arthur Mugisha asanzwe arongoye ishirahamwe YBSP yabishikirije mu gihe kuri wa gatandatu wari umunsi mpuzamakungu wahariwe umwana kw'isi. Ni nkuru ya mugenzi wacu Desire Sindihebura. Muri ivyo birori byo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umwana kw'isi byatunganijwe n'ishirahamwe rihurikiyemwo ugwaruka YBSP vyabereye ku kibuga c'umupira w'amaboko basketball kiri mwijabe ni muri zone ya Bwiza mu gisagara ca Bujumbura. Ivyo birori bikaba vyaranzwe n'ibintu bitandukanye harimwo inkino, kwivuga amazina n'ibindi. Aramajambo y'abantu yashimye kubagira gito. Sans le frère, sans le sœur, il préfère vivre avec douleur. Sans le père, sans la mère, il préfère vivre avec douleur. Brisé de cœur, accusé de voleur, ses pleurs et son cri violés par la peur. Ses droits et libertés lui sont très chers. Arthur Mugisha arongoye iryo shirahamwe yavuze ko ico ciyumviro catumye batunganya uwo munsi
nuko bazi ko umwana afise ibyo ategerezwa gukorerwa kubera umwana mu matwa yiwe hariho droit de jouer ngira murabizi abari kwishuri barumva yuko hari matwa menshi umwana arekuriye kugira mugabo muri ayo matwa menshi haramwe gufungura kwiga kwambara kuryama kubaho kuvugwa ni nyinshi cyane gose mugabo hariho droit imwe yitwa droit de jouer twashoboye kuranga no munsi rero twagira twifurize umunsi mwiza abana bato umunsi mwiza tunezerwe mwegera abamama tuno munsi mukuru wacu mutunezereze babagura agafana peut-être babishoboye munezerwe umunsi w'abana kabisa abafise batoya baba bakira abana munezereze umunsi wabo. Ivyo birori bikaba vyarangiye batanga ubushimwe ku migwi ya kazoza n'urunani y'abana batarenze imyaka 18 ndetse banasangira n'ifana. Ibisandugu vyo gutamwo imicafu mu gisagara ca Bujumbura muri komine Mukaza vyaruzuye hagatuma haba isuku rike ndetse n'umunuko ukaba urenze. Ni nkuru ya mugenzi wacu Peniela Kazemwami. Mu gihe haheze iminsi bashizeho ibisandugu vyo gutamo imicafu mu gisagara ca Bujumbura muri komine Mukaza kugira igisagara kigume gisukuye. Aho twaciye mu gisagara hagati haribonekeza isuku rike impande y'ivyo bisandugu vyo gutamo imicafu, aho twavuga nko muri Asiatique aho benshi bita Markaz, no muri Centre Ville kuri kioske ya Brarudi, no ku bituro vy'amabisi ya Ruziba na Buhonga Kamesa, aho usanga vyuzuye ndetse bikanaseseka no mu mabarabara bigatera isuku rike ugasanga harananuka. Abanyagihugu bahegereye batashimye kuvugira kubonesha kure yacu BTV bakavuga ko bibatera ikibazo kuko usanga hanuka, bagasaba bijeje ko boza barabikura hakiri kare bitaruzura ngo biseseke kuko bitera umwanda. Hari n'ahandi twaciye hari ivyo bisandugu vyo gutamwo imicafu ho ugasanga hari isuku kuko baguma babikura bitaraba vyinshi, aho twavuga nko ku kibanza citiriwe kwikukira no kwibanki Bendeye. Ivyo biruko mu gihe ivyo bisandugu vyo gutamwo imicafu hibonekeza aho babitora n'ahandi bitatorwa. Ivyo bisandugu bikaba biri muri komine Mukaza gusa. Abunguruza abantu bo mu ntara ya Gitega barasaba gutunganirizwa kare mu gihe baba bagize impanuka ngo kuko batonda igihe kinini. Reka dukurikire umwe mu basanzwe bunguruza abantu mu ntara ya Gitega. Dukunda guhura nazo n'ingorane zerekeranye n'ikibazo ca assurance niyo imodoka igize ikibazo urashobora nko kugonga canke imodoka zikagongana, abashoferi bagonganye bashobora nko kugenda ku muri assurance bakakwandikira bakaguha declaration ariko ukazoga umurindira ko bazogukoreshereza imyaka ikarenga, hamwe n'imyaka 10 gahera, imyaka 15 nagire na kimwe bigera babafasha, kandi twamaturiha amahera uko amezi 3 aheze cyashaka kurare umwaka cyangwa kare amezi 3 uko cyo rero nico kibazo nizo ntambamye dukunda guhura nazo ngaha. Negugiye ko bakubagiye umugendo kumakugatirindira ukazoga umurindira mpaka. Inyuma y'inkino zo ku munsi wa 13 w'ihiganwa Primus League, imigwi yari imbere yagumye ari yayindi ndetse n'imigwi ya nyuma yagumye ari yayindi. Nayo muri Viva Basket Champions imigwi 4 y'abasore n'imigwi 4 y'abigeme izokina mu nkino z'igice ca kabiri gishira icanyuma demi final iramaze kumenyekana. N'ubunyene Raymond Prosper niyo nkuru. Ku munsi ugira 13 w'ihiganwa y'icicaro ca mbere c'umupira w'amaguru mu Burundi Primus League, umugwi wa Bumamuru ukaba ugihangamye mu kibanza ca mbere inyuma yo gutsinda wihaniza umugwi wa Kayanza United bitsindo 4-1 wasanze wabo, ukaba urusha amanota 11 umugwi wa kabiri ari wo Musonga TFC, naho wari watsinze Atletico New Oil ibitsindo 2-1 ku kibuga Ingoma. Urundi rukino rwari rubereye ijisho rwahuje umugwi wa Burundi Sport Dynamique na Messager Ngozi, aho Messager Ngozi watsinze bitoroshe umugwi wa Burundi Sport Dynamique ibitsindo 2-1 hari ku runo w'Imana. Jiminda yizeye amenyereza Messager Ngozi ati turiko duharanira ikibanza ca mbere ca Primus League. Equipe objectif ya mbere bifise imisi yose umwaka utanguye yo gutwara ibikombe. Ndibaza yuko uravye nkuko uvuze nivyo twatanguye neza, urabona gushika kuri no munsi turi kuri journée ya 13 tukaba tumaze gutsindwa match 5
ariko ivyo nyene novuga ko bitaraduca intege turacafise amamaci atari make tugiye kugerageza siritu turabe nk'aya mamaci abiri ya faza arasigaye tugerageze turabe uko tushobora kuvyifatamwo neza hanyuma tukazoraba yuko dutegura no muri faze returu tukashobora kuvyifatamwo neza. Mwihiganwa rya Viva Basketball Champions imigwi ine izokina urukino rw'igice ca kane gishiri ca nyuma y'go demi finale iramaze kumenyekana akaba ari Urunani, Gymkhana, Dinamo na Kerne. Naho mu bigeme imigwi izokina igice ca kane gishiri ca nyuma y'ico quart de finale ni Gladiators, Les Gazelles, Young Sisters n'Urumuri. Mu guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahari umwana, Urunani w'abana watsinze Kazoza. Bukuru Chris umwana amenyereza umugwi wa Kazoza ngo babuze imyimenyerezo kuko baba bari kwishuri. Twe urukino ruheje kwa mu mwanya rwameze nk'urutugora gatoye. Kuri twebwe habaye ikintu ca man d'entraînement kubera nitwahirukana kubonana kubera turi mu gihe cy'amashuri. Equipe nka twese dusanzwe turi abanyeshuri vyatugora gose kugira tugire umwanya wo kwitoza. Ariko ubu ndibazanyuma ko bigiye kugenda neza. Hemo Prosper arakenuye ni niyo nkuru turangirije ko reka ndabashimire mwebwe mwese mwankurikiranye nongera ndabasaba kubandanya mukurikirana ibiganiro bya BTV Burundi na jewe naho butaha Imana ibahezagiye.